Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer jawrluf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Aqda Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan khawf aqduimaf aryamq tiqpov parya-awr, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer yawbae kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf noeqtaq maqsiq-aer lawq. Dzeur yaf-euq smq jaw aryamq lafkhoer aqduimaf tiqjaw sar-aer tiqjaw Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafle-awr nae yadzaw dzeur yaf-euq ma. Heudzaw lafkhoer khawfni aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafle-awr nae tiqkawv lof-aer par dzaw lar ma. Aerkhawf, dzaw dzeur yaf-euq garkawv deuq aqjeq arjeq garkawv nga laer aqduimaf tiqpov par ja noeq lar ma. Yawbae jaw lafkhoer aqduimaf Miqyaer-or, pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaq-eu dawr-eu guiqlanq bifnaeq laf-euq mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqduimaf yadzaw dzeur yaf ma. Nyiq jaw tiqjaw lafkhoer-aq, Miqyaer-or, cawqdeuq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a laer aqduimaf khawf par dzaw dzeur yaf ma. Nar, smq jaw tiqjaw lafkhoer, Miqyaer-or, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khaq-eu jeq-anr yadaq ngae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer garkawv heu smq kawv, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv heu-anr aqduimaf yaja sawr jir yaf-euq ma. Teubaqda nae heujaw lafkhoer nga laer ngeur nar, Miqyaer-or, Yeqsur Kali lafkhoer kakhof-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a laer garkawv uqdzan taq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu lafsawq tiqjeq biftaq yaf-euq mae. Lafsawq khoer hmq-aq aqgeu jeq nga laer aernar, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mae. Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq naeq-aer bijawr le-awr, cawq bicawq le-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, aqyawf tsawrhaqzaq-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-awr par ghofdaef lar-euq mae. Heu-aq muiqdui dui huiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-eu baqdanae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-eu jeq-anr zanya-euq mae. Teubaqda mirnae aqduimaf yawqghaq yawqnavluf lafsawq heu-anr zataq-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a laer aqyawf-anr bae aerkhof naeq kar-eu. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr maqaer jircoer-eu lafsawq biflaf-euq mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, muiqdui dui-eu lafsawq heu hmq Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae, maqaer jircoer-eu guiqlanq pyeuf-eu baqda mirnae, Aqda Miqyaer-anr aqduimaf jaceuq kar-eu. Aqjeq baqda mirnae aqduimaf Miqyaer-anr ya jaceuq nga laer aernar, Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf-euq iqbax baqdanae Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir taq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer nuikhanr maqshir ni yawdaef daef-eu, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef maqdaef-eu, iqbax heudeuq baqdanae tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer garmanr kaq-ir taq-euq mae. Aqduimaf-euq iqbax baqdanae Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir taq-euq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq mae. Ngaq-anr gaq mae. Nawq-anr khawf ni tiqkawv lof-aer durni gaq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr tiqkawv lof-aer aqyawf-euq lafkhoer bijawr lar mawf-eu mae. Aqyawf-euq mirkhanq-anr tiqkawv lof-aer bijawr lar mawf-eu mae. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof mawf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 23 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr aernaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 23 lafkhoer aertaq-euq, aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax mr-eu baqda mirnae, iqbax-euq arpoeq khoer-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav shir-eu jeq-anr aerkeuv mawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, shiqbuir lanma-anr yashir gar aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq laer aqgeu jeq nga. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mae laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 lafkhoer khawf paraer taq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-euq Zaqmar, mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq, aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Aqduimaf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf nae mrnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu muiqdui dui-eu lafsawq kakhof-eu jeq heu aqduimaf zanya ni aqjox-aer yamr ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr, aqyawf-anr aqdui-euq daefzir lafkhoer ya hageuf anr-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav nav deuq aqyawf-anr hageuf-awr jan-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bifnaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr hageuf-awr aqyawf-anr janlar ngae tiqjawr, aqduimaf khawfni Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur Kali heughaq-anr nawq-euq nuima lafkhoer hageuf anr-awr nae aqyawf-anr bae janlar maqlor. Iqnan nawr maqjan lar-euq siqnar khawfni aryamq jav mae. Aqduimaf aqyawf jawr paw ghoflar-eu aryamq jav mae. Teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer nawq-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf-anr jamaeq naeq-awr, ghawqshaq gaqnaeq laf, iqbax pyaeqnaeq laf laer aqyawf-anr bae guiqlanq shar-eu lafkhoer tanqsar-awr aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf-anr hageuf ngae tiqjawr, aqduimaf aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf aqduimaf-anr lafyaf khoertav, aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamr shir naeqlaf-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a laer, aqyawf-anr guiqlanq huiqkhof-eu lafkhoer guiqlanq shar-awr aqyawf-anr hageuf anr. Aerkhawfni iqnan aqyuif aqnyir deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq-awr aqyawf-anr siqnya-awr aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq deuq iqnan Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq gharduq lafyaf khoertav yashaq-eu, nawq-euq gharduq lafyaf khoertav yakamr shir-euq khoer hmq-anr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a laer, nawr armyan aqyawf-anr bae heulof-aer aernaeq haw le. Maqya aernaeq nar, iqnymr aryamq jav mae. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq-euq gharduq kakhof naeqlaf-eu, ngaq-euq gharduq kamr shir dan naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer, aqyawf-anr bae nuima lafkhoer nae guiqlanq huiqkhof naeq-awq. Tiqnan-iq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-aer, tiqnan-iq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeqkeuv-aer yawdaef taq daef. Yawqnan navluf Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, yawqnan yawqnavluf maqtsaevler ni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Hawr-eu iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, Kalizaq laer pyeuflar ngae tiqjawr, aqyawf-anr janlar ngae tiqjawr, aqduimaf khoergar arsaq saq maqngeur-a. Aerkhawfni aqdui ha-euq daefzir yawshuif shuif laer ardanq bae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer aqduimaf naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqduimaf-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqyawf-euq maeqnan yawmuiq paq-aer caw tae nyani maqaer, aqyawf-euq Jarlif dawqkawq deuq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq aerdawq narhaq narhaq-aer yawdaef daef nyani maqaer, Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui ha-euq ghaq, aqdui ha-euq bym-eu byaev-eu jeq-anr taef-aer ghoeghoe-aer, Miqyaer-euq maeqnan caw tae, Miqyaer-euq aerdawq narhaq narhaq-aer yawdaef daef-eu gharduq arnavni laejae khawfni maqmr nya-a. Aerkhawf, Miqyaer jawrgar aqduimaf le ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, aqgeu jeq laer aqduimaf-anr mawrlar nga laer aernar, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, nawmaf lafkhoer Miqyaer aqmyanluf gar mrluf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-anr ghoe ngae, Miqyaer-anr tanqsar ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf lafkhoer jawr nae aqmyanluf gar mrnaeq laf taef-a. Aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu maqaer, aqyawf-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu maqaer, dawqtawvluf aqduimaf-euq lafkhoer jawr nae Miqyaer gar mrnaeq laf mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae-eu aryamq lafkhoer, aqjox-aer aernaeq-euq nga, aqjox-aer aqyawfmaf-anr sarjax dzaqtaq yaf-eu nga laer aernar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawzaq 20 lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, nawmaf naeq-aer aqmyanluf ngar jawr ma laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr sarjax dzaq-awr aertaq yaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngeur mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer Sanqpaq Yeqsur aqmyanluf jawr mae. Arhuba aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer jawr-eu lof-aer, iqnan hawr-eu uqmaq maqbyav zarzir, mirtsaq heusiq arsaq saq ngae keuvni, aqyawf aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqyawf aqduimaf naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, aqyawf cawba naeqlaf mae laer, heulof-aer aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq arsaq saq-eu garkawv uqdzan-anr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer jaceuq-eu garkawv arsaq saq-eu jawr pyeuf-eu mae. Heulof-aer durni, ghawqmya gar Kalizaq ghawqmya mur ghawqmya pu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu hawq shuif dzaq-eu bawq-iq ghawqmya gar janrluf mae. Heu-aq tiqkhof tiqpov Kalizaq armaf mur lafkhoer mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqkhof tiqpov Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv bawq-iq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu yawqghaq yawqnavluf, arnan tiqnan taef-aer tiqkhof lafkhoer tiqnan taef-aer tserdov-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf ni, aqduimaf le-eu maeq-eu paw yawqnan yawqnavluf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer yawqnan navluf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan bipyeuf lawr. Yawqnan navluf, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a laer aer-eu arnan bipyeuf lawr laer, iqnan yawqghaq yawqnavluf-anr aryamq heumyav ni yur-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yagaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.